ukangona nthawi kuti yakwana yokha umangoziwa kuti ndi program ija ya chatsitsadzayi pano pa Milibwa wa television. Ndikulandireni kuna mulikonse kumene mukuonera program iyi pakadali pano. Ine dzina langa ndi Deborah kuti ndinala monga mwankhawi zonse program iyi ndimakhala ndi achinyamata komanso ngakhale makolo amene amaongozana ndi timabweresa tubiri achinyamata ndi mali yawo komanso makolo afotokoze kuti kodi kupita chitsogolo tipange motani. Koma tisanabwere ndi topic ndimayenera kuti ndikuonetsereni achinyamata amene ndabwera nawo sabata ino. Tiyambire apa. Ine ndo nyamata mkulu sinanga ndi chafali asaloti. Ine ndine wachinyamata komanso mbusa wachinyamata Pastor Joseph Mangera. Ine ndine Patricia Richard. Ndo wachinyamata wakazi koma wotalikirapo Cynthia Mpofu. Ine ndine Farai Philip Malilo. Ine ndine Vanessa Steve. Ine ndine Nikweli Tom. Ine ndine Dakondo Chikonga. Ine ndi Jali Abasei. Ine ndine Fatima Nautepe. Faison na Zombi. Sinanga ndi Joseph Mangera. Peter Alinane. Joanna Kambona. Valesi Scott. Agi Mpulula. Clement Ayami. Patrick Matias. Sarah Gracio. Precious Master. Susan Zabazata. Martha Chulesi. Achinyamata amene ndakupwesera ni sabata ino ndi amenewa. Koma tisanayambe nkhani yathu imene yatibweretsa pamalo pano bwanji ndalole kaye achigada kuti nawonso alendo awo apereke moni komanso atifotokozere bwino lomwe. Ida thokoza kwambiri Deborah kuna kuti lero mwabweretsa achinyamata ena chentu kumaoneka kuti ena achoka ku sukulu simunatifotokozere kuti kodi iwo achokera sukulu ya Gate nanga achikika nadziwa ndafusana kuti akuchokera kuti. Umfuna mwadziwe kusukulu kwawo. Mfamu kaendele. Mfuna takaendele. Labo mtani sukulu ichi. Ya sukulu imene ndi ya Blessed Vision Academy imapezeka kuna Nchole. Mwamba chigada Yakuti Blessed Vision Academy imapezeka kuna Nchole. Kuna Nchole? Akonzeka so ndipo kuzakulandirani. Na uchabwino. Deborah ifeso kuno takonzeka ndipo atsogoleri amene abwera tsikula lino kumanzire kwangako ndi Professor Nchozana ndipo kumupitira uko ndi Bishop Kingsley Mtwana. Ife takonzeka titukuna kuno timve zimene achinyamata lero lino mwabwera nazo kapena ngati muli ndi nkhawa zanu musamangike afotokozani nkhawa zanu ife kuti kunoko kuti tithandizane nanu ngati makolo ndipo akuluakulu ngati atsogolera mpingo chifukwa chisingakambe nkhani ina iliyonseyo pano osakudutsa mu Bible ayi nkhani imene chabwera nayo tsiku la lero ndi nkhani imene sitikambakamba koma ndi vuto lalikulu limene lili pakati pa makolo ochuluka mwinanso kumene konso kumachita. Lero tikamba nkhani yokhuza umoyo. Tikumaona achinyamata ambiri ana kudwala matenda amene inu makolo mumadwala mukakula kwambiri koma zikuchitika kwa achinyamata. Vuto ndi nkhani ya madyedwe. Kodi makolo amasiku ano ndinu chitsanzo kwa ana mukumaphikira zakudya zoti iwo ziwasamalira umoyo wawo ndi nkhani yabwera pano. Ndachinyamatawa ali ndi madandaulo ochuluka. Ali mapasa ali machani ali ma fast food. Ndi chichewa chimene chinatuluka kuno tisanayambe program iyi koma iyayi ndalole kuti achinyamata wangawa anene okha. Mmene anenera Deborah kumene kuti mwina makolo mpanga contribute yani kwa ana kwa achinyamata ngati ife. Asa ndionena zoti amene akuapweteka ana kwambiri. Chifukwa yani ana ambiri mwina ambuyo ndiwazo zoti amaphikira phala lankaiwa pana malwasa matikira zimajikisi jija kagani kusukuma biscuit either makolo koma ndiro zoti zotsekera zimononga mano komanso tikati tionetsetse makolo ati amapereka mwina malingana ndi mmeneyo akupezera ndi akazoti ndopeza pang'ono ana ati amapezeka mwina chakudyaso sichikupezeka kwa ana ati amapezeka zoti akudwala matenda
osowera zakudya thupi. Akhalanza atopeza bwinonso makolo amapezeka zoti akapasa zakudya zosayenera ana aja kumapezeka zoti mwina mwana wang'ono mmene wanenera Debora amapezeka zoti akudwala ashuka mwina mabibi malingana kuti mmene amadyesera mwana kuti mwina ananenedwa mosadulira bwino ndi zina zoti malingana kuti makolo aja amaoneka ngati akunkondanso kuli komuononga mwana uti. Ndiye kunabwerano izi zima Eastern Pala zimene sitimadzozolera maufake ndotani akulephera kuapikirana zakudya zakuno bwino ndikumaka kutenga mmene chichewa chake chinatuluka kumacheti zunguzungu yakuti ma fast food omakangogula kushopu ndikumapasa. So zimene zikuonjezera nakutina maufake aononge nawo ndefe ngati nyamata zoti makolo akupanga contribute kwambiri ndenda za ana ang'ono komanso kuti mwina kukula kwa kusamakhale kwa mwana. Ndapene mukadwala ili mutakula ana makhala ndi zaka 6 onda analidwa. Okay, ineyo kuona kuti makolo mbali ina kulephera mbali yanu. Mukulephera munjira yanji. Mwana wina lesa akamangozidwa pakhomo. Chinthu chimodzi kutoka khalidwe munthu kamamphunzitsa kwa mwana wamkazi sikuti kuphika ndo kwa mwana wamkazi yekha komano kwathu kuno tinachikazikisa ngati choncho timamphunzitsa mwana kuti ndikuphika komwe. Sono ngati inuyo makolo muli pakhomo pa makolo anu nthawi imeneyo nthawi yoti muphunzire kuphika panalibe. Nthawi imene mukanatha kuphunzira mwina kuphika tizinthu ngati yachina chisoso chani zimenezo zoti zikanatha kupindulira pa umoyo wathu simunaphunzire ifenso sitikuphunzira. Mabelo wake chimene mukuziwa ndi chani kula china KFC masiku ano mukangoyeruka kuntchito first thing chimene chimakhala kuti ndena nji masiku ano mwabwera ali chani zapereka zapanga deliver pa khomo pomwe mungoyimba phone 2 minutes zokudya zija zafika tikudya sili kuzoti simapangidwa prepare bwanji mmalowa makemicals anji tikudya zinthu zosalongosoka pamene mukanakhala kunyumba kudya chigumu chenichi makolo ena masiku ano sakudziwa kuphika kwa chigumu zinthu ngati zoti zili very nutritious. Akamba nkhani ya phala sitenga minutes ambiri ni minutes ochepa phala mwaphika mwana waje koma ayi yogurt imakhala mwalowa makemicals ena ndi ena chani mwana uja tikampasa zinthu ngati zimene zijazo pamapeto pake mwana uja loti takhala kuti niyo mwatisiya tiyankhule statement imene ambiri sakonda kuyimva koma ndi chilungamo sitingachithawe. Makolo amatha kumwalira kumusiya mwana uja mukuntenga kwamusiya kumusi mwana anazoya yogurt mukuona ngati phala kamba kulidya. Mapeto yake futi mwana uja akuthawa zinthu zakumuzija sakudya wanyenchera futi sakudya zokwanira zimene iye muna anazolowera sakupatsidwa. So umoyo wa ifeyo ana ukukhala ngati uli m'manja mwanu koma mukanika kupanga handu zomwe ninganene sofanzi. Kubwera kwa ma village bank komanso zipereganyo zimenezi zikulipangisa kuti tizingodya zakudya zomwezo chimene ndifuna nthandizo nchona kuti makolo amapezana kuti no akumakhala ndi kumasunga ndalama akumapasidwa ndalama yandiwo ndikwambaiza amuna kwambiri azimayi abambo amapereka ndalama yandiwo bwinobwino kuti pakompana mugule chinthu choyenerera sona kuti ana adye zakudya zoyenerera za diet koma chifuna kuti makolo ena azimayi ena amakhala zona kuti amafuna kuti akapereke ku village bank ina yake ndi kumangowajisana nyemba sikunalipo sibali tikamutha nyemba ibwana ndolo zekuthana ndolo kubwera kani nkhobwe ufuna kuti akusunga ndalama ina yake yona kuti akapereke ku village bank kapena akapereke chiperekano zomwe zikubakisana kuti nthupi lathu sopera pake dziko la zipezeka zokuti tikukanika kupeza zakudya zina ufuna kuti tikudya zinthu zoperewera ndi makolo pena pake ngati tilipa ngati ndalama ilipo tiye tizisisa kuti gule zoyenerera zona kuti ikale lidya nyemba kama akajera masamba kumano nthawi yake kupeza kuti kumasintha ku diet osati zingudya chimodzi fayina kuti mukuseva. Makamaka tili pa nkhani ya zakudya zachangu zoti zikumakhala zolakwika kuona kuti anathu sitizo kuti tiyaphikire zokudya zoyenerera ndeno tikumabweresa zakudya zachangu zoti no mwalo wa chemicals ochuluka ndiye chifukwa chake mapeza kuti mwina mwana malumoti azinenepa amangonenepa mbali imodzi yosanenepa chifukwa cha ma chemicals amene ali mmenemo ndeno ndibati ndikupempheni makolo kuona kuti tatiyeni anawa amene tikuona kuti ndi ya misinkhu yochepa ngakhalenso akuluakulu tizikhala ndi
chiziwiso kuona kuti zokudya za changuzi sizimakhala zabwino. Ine ndifuna ndiyangane in perspective yokuti sindifuna ndiyangane nutrition yokha, tiyangane chakudya in general. There was a time when meal times were family times yokuti tikhala pasi limodzi ndi ana anu mukudya, koma pano priority imeneyo palibe. Amayambisa ndi makolo omwewo, lero ndili kuntchito ndichedwa tangowirisa manudos yo makamba za KFC mwina bola chawirisa manudos apa jati napika chinango adzana licha utenthese udye zimenezo. So we have taken away that family unity imene inalipo when it comes to kudya chakudya, because eating a meal alone sizimasangalatsa. The meal was there as family kuti tikhale bene paja iwe tsiku lako linali bwanji, iwe zakuyendera bwanji chonchi. So we have removed that element, tabanga prioritize pa zinthu zosafunikira ngati ntchito. Sure, the ntchito is providing the food, koma there's an over dedication to that particular ntchito. Another thing is upeza milita nthawi yafika bamba ali pa phone, mastena ali pa phone, mwana ali pa phone. So no, I was thinking tiyangane so in terms of unity meaning kuti chakudya tisangona nutrition kuti mukudya chakudya chabwino mukudya chani, tiyangane concept of sharing meal mene tilili as Africans, tipange reconstruct tibwerere mene tinali. Kungonjezeraso ana athu amene mungataonera achichepere amene ali munomo, amene achinyamata amene ali muno, okuti amapita ku school, okuti amakadya konko. Sitimaziwa zona kuti mwana wathu ku school kudya yani. Wadya kumene kuchako mwina wadya nyama, tikubweranso ku nyumba kuzadyaso nyama. Pomwe tikuyenera mwina tizisintha kuti sina kuti maziwa zona kuti kodi ku school kwa mwana wangayi Monday to Friday amakhala kudya yani, Monday amadya yani, Wednesday amadya yani. Kuti zikhangati zisinthana ndi ku nyumba zimene tikuphika. Usati kunyumba school akudya zomwezo, komanso kunyumba so akudya zomwezo. Tiziafusa ana athu akuna kuti lero mwadya kunyani kunyumba ku school, kuna kuti muziona zona kuti kodi ningabange bwanji kuti tupira mwana wanga likhale labwino. Makolo pankhani ya chakudya inde mukumaonjeza kwambiri, simukumayendetsa bwino. Mtauni muno zikumapezeka kuti mwana wabadwira kunoko zakudya zimene mukunjesa achina spaghetti, mpunga, zakumudza china nsima, mbatata, chinangwa sakuziziwa. Ndeno zikumapezeka kuti ana akulephera kupita kumudzi, akumati ndipite kumudzi ndizikadya nsima ine zimenezo yayi, kumudzi ndizikadya masamba ayi. Kumano zokudya zimene akuzikana kuti akadya kumudzizo nzakudya zimene zingampindulire nthupi mwake. Ndeno pakuyenera kumaonesesa kuti mwanayi zakudya zomwe angapindule nazo nthupi mwake azidya. Komanso ena mukumapwetekana ife chifukwa choti chakudya china chake inu simudya, tiyerekeze simudya matemba nsomba, nde mukumakanika kugula nsomba pa khomo paja chifukwa inu simudya nawo. Mutha kugula ife yotije inu mugule ndo zano, ife kupezeka miyezi ya ingati tikulakalaka titadya nsomba, koma chifukwa choti inu simudya mukukanika kutigulira pa khomo. Zimenezo ndiye ineyo ndiye sindingakuyikireni kumbuyo, mumalatira kwambiri ana ife. Ajigada kunoko zimene zikuyankhulidwa zomwe zimachitika mmakomo. Ana omwe amafuta atanena koma amauzidwa kuti amopa kuuzidwa kuti zimene zokadya kunyumba kwako, zimene zokapanga kunyumba kwako, koma ngati uli pa khomo panga ine ndakwanisa kugula ndi nyemba, ndakwanisa kugula ndi khobwe, ndipo iwe udya khobwe. Mwina tisanapitirire kuno faireri kunoko nde kuli nkhani zochuluka, kuli milandu yambiri imene tifuna tipanga address, koma mwina kumeneko mutuza kaimwe zotani. Ndipo nkhani ikumveka imoti zimene alankhula chinyamata ambiri kumene koko tazimva kuno, azibusanso ndithu azimva sizangati amalemba kapene bwanji. Bishop mwanyuma nkhani ndaimva bwino, ndipo akulankhula zoona munthawi imene tikukhala ino zikuoneka kuti mukwalikira kumbuyo ndikuvomereza madyedwewo kuti akuvuta. Kuvuta kwake nkonena kuti tikukhala nthawi imene zamakono amazitchula zija kwabwera zakudya zamakono zooneka zokongola zosavuta kudya koma zilibemo chothandizira thupi. Chimene Mulungu anapanga polenga zinthu zimene anati zimerezi, anayika zokudya zoti munthu akadya zili ndi michere kapena nene kuti ma minerals
onthandizira kuti mafupa alimbe munthu, thupi limangike bwino, muzakudya zimene Mulungu anatipatsa. Now ndimayang'ana Mulungu akulankhula ndi ana Israeli ku Exodus chapter 23 verse 25. Akunena kuti ndipo muzitumikira Yehova Mulungu wanu, potero azadalitsa chakudya chako ndi madzi ako, ndipo ndidzachotsa nthenda pakati pa iwe. M'dziko mwanu simudzakhala wakutaya mwana kapena wosabala. Ndidzakwaniritsa kuwerenga kwa masiku ako. Now kuwerenga kwa masiku ako ndi moyo wautali. Kubereka akunena ako nkhani yake kuchokera ku sosi yakudya icha, achula chakudya, achula madzi. That's Mulungu amene kuti Mulungu akuti ndidzadalitsa madzi ako, ndidzadalitsa chakudya chako. Koma chotsatira uzakhala ndi moyo wabwino. Utanthauza kuti chakudya sinayenera chizioneka kuti ndi gawo la moyo wa munthu. Moyo wa munthu wagona muzakudya ngakhalenso madzi. Mpaka tinayika mawu ndithu madzi ndi chani? Moyo. Ndi moyo. Ana alero madzi salimbikisidwa kumwa, imene ndi gawo limodzi la moyo. Tikafika kunkhani ya zakudya monga tanenera kale kuti makolo ambiri lero udindo oona kuti kodi anthu anga pa banja lino akudya chani. Nkhani yayo ndijanena kale kuti kuli kukokera, ena kusunga asiya bwinobwino budget mukagule ndiwo. Hayi ndithu ngukagula zimene akuganiza kuti bola adye zimenezi. Now pali zakudya zina mukaziwirikiza zimayambisa matenda. Achula nyemba ndankhobwe kungodya mowirikiza pali chinthu chimodzi chimachitika gasi. Lero ndi anthu ambiri akuvutika ndi matenda achani agasi. Zina ndi zakudya chifukwa sitikudziwa kuyika ma vegetables, kuyika ma fruits, kuyikapo zomanga thupi. Zinthu zimenezo lero makolo sizikuchuluka. Ndi ochepa amene amadziwa kuti mwana amadya phala. Ineyo ndimakonda kudya phala. Koma ndinaliziwa ndi mayi anga mpaka na lero ndimauza pa nyumba pathu pamakhala phala. Mutabwera kwathu mukozodabwa kuti mama wani makhala pa phala. Ndiye ndizidye zinazo. Chifukwa ndimadziwa ubwino wa phala ndi phala limene layikidwa zinthu, ayikamo soya, ayikamo ntedza, ayikamo mpunga, ayikamo zinthu zothandizira. Na lero ana ngati akudyako phala chifukwa kuti kunabwera mabungo otithandizira kuti ana athu athandizike. Kodi tidalire Meals Meal.